Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat yarhamukumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat salat subuh berjamaah. Kemudian kita duduk sejenak di dalam rumah Allah ini untuk mendengar beberapa bimbingan yang datang dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga dengan ilmu yang kita terima diharapkan kita menjadi muslimat yang baik. Amin ya rabbal alamin. Kalau kita tadi dengar imam baca antara lain ayat 19 dari surat Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innad dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Agama yang Allah redha hanya agama Islam. Dan ini dikuatkan lagi oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang menganjurkan agar kita doa, baca zikir ini kalau boleh 3 kali pagi, 3 kali petang, niscaya kita layak mendapat redha Allah. Tolong ikuti. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Aku reda Allah sebagai Tuhanku, raditu billahi rabba wa bil islami dina, aku reda Islam sebagai agamaku, dan aku reda Nabi Muhammad adalah Rasul dan Nabi. Nabi dan Rasul. Dalam satu hadis disebut, siapa yang ulang zikir itu 3 kali pagi, 3 kali petang, dia layak mendapat redha Allah. Jadi agama Islam satu-satunya agama yang Allah redha ini. Bagaimana sebenarnya? Agama yang keras ke? Agama yang menyusahkan ke? Pagi ini saya ingin bawa satu tajuk. Islam adalah agama fitrah dan sederhana. Islam adalah agama fitrah, maknanya sesuai dengan sifat manusia, dan Islam adalah agama sederhana.
Satu riwayat yang sahih, riwayat Imam Muslim, daripada Hanzalah bin Ar-Rabi' As-Sa'adi, Al-Katibu ahadu kuttabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadis dari Abi Rabi'iyun Hanzalah. Hanzalah ini adalah salah seorang juru tulis Rasul. Juru tulis ayat Quran turun, Nabi bacakan, dia di antara penulis. Sebagaimana kita sama-sama maklum, baginda ummi, buta huruf, tidak boleh tulis, tak boleh baca. Salah seorang juru tulis, terutama wahyu, namanya Hanzalah. Beliau meninggal dunia 30 tahun setelah Rasulullah wafat, pada tahun 45 Hijriah. Kalau baginda Rasul meninggal 10 Hijrah, Hanzalah meninggal tahun 45. Lalu kata Hanzalah kepada Rasul, nafaqa Hanzalah, munafiklah Hanzalah ini. Dia kata dirinya munafik. Nafaqa Hanzalah, ya Rasulullah, ya Rasulullah, munafiklah aku ini, Hanzalah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah tanya, wa ma dzaka, bagaimana jadi macam itu? Engkau juru tulis aku, engkau rajin ikut majlis ilmu, kau kata kau munafik. Qala, jawab Hanzalah, dengar baik-baik, ya Rasulullah, nakunu indaka tuzakkiruna bin nari wal jannah ka'anna ra'yal ain. Ya Rasulullah, kami apabila duduk bersama Tuan, khasnya dalam majlis ilmu, Tuhan peringatkan kepada kami tentang syurga dan neraka. Tuhan selalu sebut syurga neraka, syurga neraka. Seolah-olah kami lihat sendiri syurga dan neraka itu setelah Tuhan jelaskan. Tetapi ya Rasulullah, fa idza kharajna min 'indik asafna al-azwaj wal aulad wad-dai'at nasina kathira. Tapi ya Rasulullah, terus terang saja, bila kami balik ke rumah, keluar daripada majlis ilmu Tuan, kami disibukkan oleh isteri, disibukkan oleh anak-anak, disibukkan oleh kerja-kerja harian duniawi. Kami jadi lupa ya Rasulullah itu semua, sebagaimana yang kami ingat ketika dalam majlis ilmu Tuan. Kami disibukkan oleh pasangan hidup,
disibukkan oleh anak-anak, cucu-cucu dan kerja-kerja harian, membuat kami jadi lupa itu semua. Coba dengar apa jawaban Rasul. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi la tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri lasafahatkumul malaika ala furushikum wa fi turuqikum walakin ya Hanzalah sa'atan wa sa'atan sa'atan wa sa'atan sa'atan wa sa'atan. Ya Hanzalah, demi diriku di tangan Allah, maknanya demi Allah, lau tadumuna ma takununa indi, bila keadaanmu, kondisi kamu ketika keluar daripada majlis ilmuku sama betul, tidak berubah macam engkau berada di dalam majlis ilmu ketika kamu bersama isteri, anak-anak dan kerja-kerja harian duniawi, tak berubah. Syurga dan neraka macam di depan matamu. Kalau itu terjadi, ya Hanzalah, akan turunlah malaikat-malaikat dari langit bersalaman denganmu. Ketika kamu duduk, ketika kamu apa saja yang kamu kerja, malaikat akan bersalaman. Walakin, tetapi wahai Hanzalah, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan, sa'atan wa sa'atan. Tetapi Hanzalah, sesaat dan sesaat, sesaat dan sesaat, sesaat dan sesaat, diulang oleh Nabi sampai 3 kali, menunjukkan perkara ini sangat penting untuk difahami. Lalu apa makna sesaat dan sesaat? Dari sinilah perlunya kita kepada terjemah yang dipanggil dengan terjemah maknawiyah. Terjemah Quran dan hadis ada 2 jenis. Pertama, terjemah harfiah, terjemah literal translation atau direct translation, seperti yang kita terjemahkan tadi, sesaat dan sesaat, sesaat dan sesaat. Tapi kita perlu kepada terjemah yang kedua. Terjemah kedua ini namanya terjemah maknawiyah. Untuk Al-Quran namanya tafsir, tadabbur. Untuk hadis Nabi namanya syarah. Tafsir Ibnu Kathir, tafsir Al-Munir, tafsir Ibnu Abbas, tafsir Al-Wadih, itu Quran. Syarah Sahih Bukhari, syarah Sahih Muslim. Syarah itu adalah terjemah maknawiyah. Nah, sekarang kita masuk kepada terjemah maknawiyah. Pertama, kita ingin katakan bahawa kedudukan hadis itu sahih, sebab dia riwayat Imam Muslim. Jadi kita tak perlu ragu lagi. Yang kedua, siapa Hanzalah Al-Katib? Tadi dah dijelaskan bahawa beliau adalah salah seorang jurutulis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menulis Al-Quran. Okey. Nah, sekarang apa makna nafaqa Hanzalah? Munafiklah Hanzalah ini. Itu yang dirasakan oleh Hanzalah. Dia munafik.
Munafik ini kan maknanya sekali begini, sekali begini. Tidak tetap, tidak istiqamah. Di dalam majlis Rasul, syurga neraka macam di depan mata. Keluar saja daripada majlis Nabi, sibuk dengan keluarga, kerja-kerja dunia, lupa itu semua. Hanzalah anggap itu munafik. Padahal itu tidak munafik, kata Nabi. Ini yang ingin kita sampaikan pada pagi ini, supaya kita jangan sampai tersalah dalam memahami Islam sebagai agama yang kita anut. Islam tidaklah sebagaimana yang digambarkan oleh setengah orang. Ketat, susah. Tidak. Nabi sendiri bersabda, tolong ikuti, ad-dinu yusrun. Islam itu mudah. Nah, kita bawa satu perkataan cantik dari hukama. Hukama ini orang yang bijak dalam Islam. Dari kata hakim, orang yang bijak. Kalau ulama, jamak dari alim, orang yang berilmu. Fuqaha, orang yang faham. Faqih, jamak dari faqih. Hukama, iaitu jamak dari hakim, orang yang bijak. Apa kata orang bijak? Coba kita dengar sedikit kata-kata mereka tentang orang yang berakal. Alal aqil, orang yang berakal waras, ayyakuna lahu 3 sa'at. Orang yang cerdik, orang yang panjang akal, orang yang pintar, bagi mereka ada 3 masa. 3 masa. Sa'atun yunaji fiha rabbah. Satu saat, satu ketika mereka bermunajat kepada Tuhan mereka. Maknanya beribadah. Satu. Wasa'atun yuhasibu fiha nafsa. Dan saat yang kedua, ketika yang kedua, mereka muhasabah diri. Adakan semacam penilaian diri, reevaluasi. Dan yang ketiga, wasa'atun yukhalli fiha baina nafsihi wa baina ladzatiha fima yahillu wa yajmal. Dan ketika yang ketiga, mereka enjoy, mereka berseronok-seronok dengan kelezatan yang dihalalkan oleh agama. Cuma kata mereka, fa inna hadhihi sa'ah aunun lahu ala sa'iri sa'at. Dan ketika yang ketiga ini memperhadkan untuk enjoy terhadap perkara yang dibolehkan oleh agama, sangat-sangat menolong untuk kesempurnaan 2 ketika sebelumnya, sama ada ibadat maupun muhasabah. Hadirin dan hadirat, coba kita selusuri, sesuaikan 3 timing ini, 3 masa ini dengan kehendak agama.
Sesuai ke atau tidak kata-kata bijak pandai Islam tadi? Manusia yang berakal waras, mereka akan bagi hidup mereka pada 3 masa. Masa pertama beribadat kepada Allah, masa yang kedua muhasabah diri, dan masa ketiga mereka berseronok-seronok di atas muka bumi selagi perkara itu halal dan dibenarkan oleh agama. Coba kita sesuaikan dengan kehendak Quran dan sunnah Nabi. Sebab panduan utama, referensi utama agama Islam, betul tak Quran dan sunnah? Yes. Yang pertama, hidup kita hendaklah kita isi dengan ibadat. Betul. Semua kita tahu ayat 56 surat Az-Zariyat. Apa kata Allah tentang matlamat kita diciptanya? Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepada aku. Oleh sebab itu, bila manusia tidak beribadat pada Allah dengan makna tidak patuhi Allah, tidak buat suruhan Allah, tidak jauhi larangan Allah, mereka bahaya. Sampai Allah Subhanahu wa ta'ala samakan orang kafir itu bagaikan binatang. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam hal ini. Surat Muhammad ayat 12. وَالَّذِينَ كَفَرُوا يَتَمَتَّعُونَ وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامُ وَالنَّارُ مَثْوًى لَهُمْ. Apa kata Allah tentang orang kafir? Dan orang-orang kafir itu mereka berseronok-seronok makan minum, tidak obahnya bagaikan berseronok dan makan minumnya binatang. Allah samakan orang kafir dengan binatang, sebab orang kafir tidak beribadat pada Allah. Ini sesuai dengan sabda Nabi, riwayat Imam Muslim, ad-dunya sijnun mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini adalah penjara bagi orang beriman, tapi syurga bagi orang kafir. Apa syarahannya? Dunia ini syurga bagi orang kafir. Mereka enjoy seronok-seronok sesuka hati mereka. Tak perlu terikat dengan kehendak agama. Ingin kayakan diri, walaupun dengan cara rasuah. Padahal Nabi kata laknatullahi ala rashi wal murtashi. Allah kutuk, laknat orang yang makan rasuah dan pemberi rasuah. Ingin memuaskan nafsu seks mereka, punya wanita simpanan, puaskan nafsu dengan wanita jahat. Bagi mereka tidak ada pantang larang. Itu makna dunia ini bagi orang kafir bagaikan syurga. Sedangkan orang mukmin pula, dunia ini bagaikan sijnun. Sijnun itu penjara, jail. Orang dalam penjara, betul tak? Walaupun bebas makan, minum, tapi dibatasi oleh dinding depan, belakang, kiri, kanan. Mereka tak bebas.
Itu maksudnya. Kita orang Islam boleh berseronok-seronok tapi dalam batasan-batasan agama. Itu maksudnya. Okey. Kita kaji dulu masa yang pertama. Hendaklah kamu isi dengan bermunajat, beribadah kepada Allah Azza wa Jalla. Sangat sesuai, sebab tujuan kita dicipta oleh Allah untuk apa tadi? Untuk beribadat kepada Allah. Betul. Yang kedua, waktu yang digunakan oleh orang-orang yang berakal, muhasabah diri. Ini sangat sesuai dengan firman Allah ayat 18 surat Al-Hashr. Tolong ikuti. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amal apakah yang akan dia bawa pada hari esok, dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Ayat 18 surat Al-Hashr ini dikenal oleh ulama tafsir dengan nama, tolong ikuti, ayatul muhasabah, ayat koreksi diri, ayat evaluasi, ayat menilai diri. Coba kita ulas sedikit. Setelah Allah panggil ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman, maknanya ayat ini ditujukan kepada kita orang-orang yang beriman. Allah tidak tujukan kepada semua, sebab Allah tak gunakan ya ayyuhan nas. Lalu apa yang Allah mahu setelah panggil kita ya ayyuhalladzina amanu? 3 perkara. Pertama, ittaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Makna takwa, buat suruhan, jauhi larangan. Yang kedua, wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad, hendaklah setiap diri melihat ke dalam dirinya amal apakah yang dia akan bawa pada hari esok. Esok di sini maknanya yaumul hisab, hari kiamat. Inilah yang dimaksudkan dengan muhasabah. Kita hendaklah senantiasa ingat apa ya yang kita akan bawa bila kita dah mati. Itu namanya muhasabah. Dari kata hisab. Kemudian perintah yang ketiga pula sama dengan perintah yang pertama, wattaqullah, bertakwalah kamu kepada Allah. Jadi dalam ayat yang pendek ini Allah panggil orang-orang beriman, kemudian disusuli dengan 3 perintah. Perintah pertama, ittaqullah. Perintah kedua, muhasabah. Perintah ketiga sama dengan yang pertama, ittaqullah. Ini kata ulama tafsir memberi isyarat. Apa isyaratnya? Muhasabah diri yang paling tepat adalah dengan mempertingkat ketakwaan kepada Allah. Atau dengan kata lain, ingin
ketika amal nanti dihisab di padang mahsyar, supaya timbangan amal baik kita lebih berat, supaya kita layak masuk syurga. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Qari'ah, tolong ikuti. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, dia akan hidup dalam syurga penuh diridai. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Timbul pertanyaan, macam mana Pak Ustaz supaya timbangan amal baik kita lebih berat? Tolong dengar sabda Nabi, tolong ikuti. Athqalu ma yuzanu bil abdi yaumal qiyamah at-taqwa. Sesuatu yang paling menolong memberatkan timbangan amal baikmu di akhirat nanti pada hari kiamat adalah takwa. Itu sebabnya ayat tadi Allah suruh, orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah, dan hendaklah kamu lihat ke dalam dirimu amal apa yang kamu akan bawa untuk dibawa pada hari esok, dan bertakwalah kepada Allah. Ini memberi isyarat cara muhasabah diri, cara membawa bekal yang paling elok adalah apa tadi? Taqwa. Ini diperkuatkan lagi oleh firman Allah ayat yang lain, tolong ikuti. Fatazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Buat perbekalanlah olehmu dari sekarang. Sesungguhnya perbekalan yang paling elok adalah takwa. Allahu Akbar. Lihat tu cantiknya bila kita faham Quran, faham hadis, faham Quran, faham hadis. Ini yang Nabi pernah sebut. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okey, dah dua dah. Kalau kita ingin tahu apa ciri-ciri utama orang yang berakal, mereka mesti ada 3 timing, 3 masa dalam hidup. Masa pertama tadi untuk apa? Untuk beribadat pada Allah. Masa yang kedua kita kena isi dengan banyak muhasabah diri, reevaluasi, koreksi diri. Orang Indonesia cakap introspeksi. Tengok ke dalam diri sendiri. Dengan makna muhasabah tadi, reevaluasi. Nah, jangan lupa ada yang ketiga. Malah kata hukamak tadi, yang ketiga inilah yang paling menentukan kesempurnaan 2 perkara terdahulu, iaitu enjoy, berseronok-seronok di atas muka bumi selagi perkara itu halal dan dibolehkan. Ini yang kadang-kadang setengah orang kata, tak boleh. Sampai-sampai tak boleh makan daging, tak boleh makan telur, tak boleh makan ini, tak boleh makan itu. Allahu Akbar. Sedangkan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kegemaran beliau adalah paha kambing yang dibakar. Itu kegemaran baginda. Kita pula kata tak boleh, tak boleh. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, tentang menikmati kelezatan dunia yang dihalalkan, ini yang dimaksudkan oleh Nabi. Tolong ikuti, sa'atan
wasa'atan. Maknanya, memanglah kamu mesti beribadat pada Allah, tapi janganlah hidupmu itu diisi dengan salat saja, puasa tiap hari. Nabi larang. Pernah seorang bapa mertua mengadu kepada Nabi, "Ya Rasulullah, menantu saya itu yang bernama Abdullah setiap hari puasa, jarang makan siang apalagi bersama keluarga. Malam qiyamul lail sepanjangan malam. Anak saya tidak digauli lagi." Kata Nabi, "Beritahu dia aku tidak jumpa. Suruh menantumu datang menghadapku." Pendek cerita, begitu menghadap, kata Nabi, "Ya Abdullah, aku difahamkan bahawa kamu setiap malam qiyamul lail, sudah tidak lagi bersama isteri. Setiap siang puasa sunat, tidak lagi makan bersama keluarga." Apa jawabnya? "Benar ya Rasulullah, sebab saya mengharap kenikmatan dalam syurga." Barangkali maksudnya bidadari-bidadarinya. "Saya tidak makan karena saya mengharap makanan yang lezat cita rasanya dalam syurga." Apa kata Nabi? "Ya Abdullah, jangan buat begitu. Kamu jangan puasa lebih 3 hari dalam sebulan." 3 hari. Dari 30 hari, 3 hari saja. Lalu sahabat yang bernama Abdullah menjawab, "Tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Kalau ingin puasa juga, puasalah Senin Kamis." Lalu dijawab lagi, saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah. Kalau mampu juga, puasalah selang-selang hari. Sekali puasa, sekali tidak. Sekali puasa, sekali tidak. Puasa Nabi Daud. Begitu Abdullah jawab, "Tapi saya mampu lebih dari itu ya Rasulullah." Coba dengar apa jawaban Nabi. "La fadla min hadha." Tidak ada puasa yang lebih afdal daripada puasa selang-selang hari. Lalu Nabi teruskan dengan ucapan, "Ya Abdullah, inna lillahi alaika haqqa." Betul, Allah ada hak yang mesti kau tunaikan. "Wa inna li ahlika alaika haqq." Ahli keluargamu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Ya, cantiknya. "Wa li jasadika alaika haqq." Jasadmu, dirimu juga ada hak yang mesti kau tunaikan. Bila ngantuk, bawa tidur. Bila lapar, bawa makan. Bila letih, bawa rehat. Kan itu maksudnya. Coba lihat cantiknya Islam. Jadi orang yang punya pemahaman yang akhirnya memberatkan diri mereka karena tak faham agama. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, ini yang dimaksudkan oleh Nabi. "Ya Hanzalah, bila keadaanmu di luar rumah sana exactly sama betul macam keadaanmu ketika berada di dalam majlis ilmuku, syurga neraka macam di depan matamu, niscaya akan turun malaikat dari langit, kiramul bararah, bersalaman padamu." Maknanya,
Walakin, tetapi agama yang aku bawa tidak macam itu, wahai Hanzalah. Sa'atan wa sa'atan. Apalagi pada ayat 30 surat Al-Baqarah. Tolong ikuti. Apa kata Allah Subhanahu wa ta'ala tentang tugas manusia? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kami jadikan kamu, hai manusia, sebagai khalifah di atas muka bumi. Apalagi Allah SWT sebut pula dalam ayat 29. Tolong ikuti. Huwallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Dan dialah Allah yang telah menjadikan segala yang ada di bumi ini untuk kamu, hai manusia. Kita bukan malaikat. Malaikat tidak kahwin, malaikat tidak minum, malaikat tidak makan. Kalau mereka itu senantiasa taat, itu wajar saja. Tapi manusia makan, minum, kahwin, punya anak, punya cucu dan lain-lain. Apalagi tugas mereka untuk membangun dunia ini. Kita ada kewajiban terhadap diri sendiri, ada kewajiban terhadap keluarga, ada kewajiban terhadap masyarakat, ada kewajiban terhadap negara. Apa kewajiban kita terhadap negara? Pilih pemimpin. Pemimpin yang terbaik. Itu tugas yang boleh membimbing kita supaya bahagia dunia, bahagia akhirat. Ini satu lagi kesalahan masyarakat Islam. Oh, kita jangan mengundi, jangan pilih pemimpin. Kata Nabi, bila kamu musafir, walau 2 orang, kamu mesti pilih di antara 2 ke 3 orang itu. 1 orang di antara mereka itu sebagai leader. Apa makna leader? Rais, pemimpin. Ini pula satu negara, kita tidak merasa perlu untuk mencari pemimpin yang lebih baik. Bila kamu bermusafir, 2-3 orang pun mesti begitu dalam agama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berbalik kepada persoalan. Sebagai kesimpulan, ada 3 kesimpulan yang dapat kita ambil. Ini dalam buku yang saya tulis, Ke Arah Memahami Al-Quran dan Al-Hadis, pelajaran yang ke-138. Islam adalah agama fitrah dan sederhana. Yang pertama sekali kesimpulannya, manusia yang sempurna bukan hanya memenuhi hak Allah, tetapi juga menunaikan hak dirinya, hak ahli keluarganya, hak jiran, hak masyarakat, dan hak negara dan lain-lain. Itu kesimpulannya. Yang kedua, makna ibadat sebagai tujuan hidup sangat luas, yaitu segala bentuk aktiviti yang dilakukan dengan ikhlas dan mengikuti panduan syariat Rasulullah juga mengandung nilai ibadat dan layak mendapat ganjaran. Dan yang ketiga, terakhir, malahan setengah kegiatan kemasyarakatan
Tolong dengar baik-baik kesimpulan yang ketiga. Malahan setengah aktiviti atau kegiatan kemasyarakatan yang melibatkan faedah orang ramai akan lebih besar ganjarannya daripada ibadat-ibadat khusus seperti salat, puasa dan lain-lain. Sebagai ketua kampung, yang apabila buat program-program yang mendatangkan manfaat orang ramai, itu lebih besar ganjarannya berbanding orang yang duduk saja di masjid iktikaf sehari-harian. Itu untuk dirinya sendiri, sedangkan pemimpin tadi untuk orang ramai. Tolong ikuti hadis Nabi, khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang ramai. Itu sebabnya kerja dakwah seperti ini, menyampaikan kebenaran yang didengar oleh ribuan orang, puluhan ribu, tak kecil pahalanya, insya-Allah. Ini yang membuat kita tak penat-penat untuk menyampaikan, walau apa orang kata, sabar saja. Yang penting yang kita sampaikan itu ada asasnya. Hadirin dan hadirat, mudah-mudahan tazkirah kita lebih kurang 40 menit ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan berilah ya Allah rahmatmu, cucurilah rahmatmu kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang halal, baik lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisabkanlah kami pada hari akhirat nanti dengan hisab yang mudah lagi ringan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.